grande de tu amor y de mi amor. ¿Sabías que Javier Solís se casó hasta 5 veces? Así me lo dijo un locutor veterano durante una charla de madrugada. Y yo me quedé sin palabras. ¿5 veces? ¿Javier Solís? Aquel hombre serio, reservado, del que todos pensábamos que cantaba para una sola mujer en todo el mundo. No lo podía creer, pero era verdad. A los ojos del público, Javier era un caballero que cantaba con el alma, sin escándalos, sin palabras fuera de lugar, siempre elegante, siempre medido. Su voz era un bálsamo para los corazones rotos. Pero pocos imaginaban que ese mismo hombre vivía una vida sentimental intensa, compleja y sobre todo muy bien escondida. 5 matrimonios, 5 historias de amor, algunas al mismo tiempo, algunas mujeres que no sabían la una de la otra. ¿Por qué nadie hablaba de eso? Porque el mismo Javier nunca lo hizo, jamás explicó, tampoco negó. Él simplemente cantaba, y si uno escucha con atención, sus boleros parecen decir más de lo que muestran, como si cada melodía llevara consigo un secreto guardado. Entonces, ¿cómo entender esta contradicción? ¿Era un seductor bajo apariencia de hombre tranquilo? ¿O una alma herida, con un vacío emocional tan grande que necesitaba buscar calor en cada relación que encontraba? Para entenderlo, hay que ir más allá del escenario, antes del traje impecable y de los aplausos. Hay que volver al barrio, al niño que alguna vez fue Javier. Porque ahí, en ese silencio de origen, tal vez estén escondidas las respuestas que nunca salieron en los periódicos. Para entender la historia de Javier Solís, hay que empezar desde abajo, mucho antes del escenario, mucho antes del traje bien planchado y los aplausos. Su verdadero nombre era Gabriel Siria Levario, y nació el 1 de septiembre de 1931 en Tacubaya, un barrio popular de la Ciudad de México. Desde pequeño, conoció la necesidad. Su padre murió cuando él aún era niño, y su madre, al poco tiempo, formó otra familia. Javier fue criado por sus tíos, en una casa humilde, donde la comida no siempre alcanzaba y las carencias eran parte del día a día. Para ayudar, trabajó desde muy joven. Vendió helados, cargó cajas, lavó carros. Incluso se acercó al boxeo, buscando una salida, una identidad, pero siempre hubo algo más fuerte: la música. Ese origen marcó todo en él, no solo su manera de cantar, sino también su forma de amar, porque crecer sin una figura paterna, entre silencios y abandonos, deja heridas que no se ven, pero se sienten. Y aunque él no lo decía, quienes lo conocieran sabían que Javier cargaba con un vacío, un hueco de afecto, de pertenencia, que con los años no hizo más que crecer. En ese contexto, el amor se volvió para él una necesidad urgente. No solo el amor del público, que sin duda lo adoraba, sino el amor íntimo, cercano. Por eso, cada relación que tuvo, breve o larga, parecía nacer no desde el deseo, sino desde la necesidad de sentirse querido. En pocos años, Javier Solís pasó de cantar en fondas a llenar teatros. Grabó decenas de discos y apareció en más de 30 películas. Su nombre estaba en todos lados. Pero lo curioso es que a pesar de esa fama enorme, nunca se convirtió en una figura escandalosa. Era admirado por su talento, por su voz, por su elegancia natural. No era un hombre de lujos ni de excesos visibles. No vivía en mansiones ostentosas ni coleccionaba autos. Prefería la tranquilidad, el trabajo bien hecho y el respeto del público. Por eso, muchos pensaban que su vida personal era igual de ordenada, que detrás del cantante había un hombre casado, fiel, ejemplar. Y nadie se atrevía a imaginar lo contrario. Los medios de la época también ayudaban a mantener esa imagen impecable. No había paparazzis como ahora. No se hablaba de la vida íntima de los artistas a menos que ellos lo permitieran. Y Javier, por supuesto, no decía nada. Siempre respondía con cortesía, con frases breves, cuidando cada palabra. Su presencia era la de un caballero, un ídolo sin manchas.
Por eso cuando años más tarde se supo que había tenido varias esposas, y que incluso algunas relaciones se habían cruzado en el tiempo, la sorpresa fue enorme, pero ya era tarde. Él ya se había ido. Y lo que quedó fue el desconcierto. ¿Habíamos conocido realmente a Javier Solís? Las historias de sus matrimonios son tan numerosas como discretas. Se sabe que tuvo al menos 5 esposas, algunas legalmente reconocidas, otras no tanto. Y lo más sorprendente, varias de estas relaciones se dieron en paralelo. No hay muchos detalles, porque él nunca los compartió. Pero hay registros, hay testimonios, hay hijos. Mujeres que vivieron con él, que lo acompañaron en distintos momentos de su carrera, que lo amaron con devoción. Algunas supieron de las otras lo supieron después, y todas, de alguna forma, lo perdonaron. No era un hombre cruel, ni manipulador. Era, según quienes lo conocieron, un hombre que no sabía estar solo, que se sentía perdido sin una voz cercana, sin una presencia a su lado. Amaba en silencio, y también sufría. No era raro que terminara una presentación llena de aplausos y luego se encerrara en su habitación, callado, pensativo, como si toda esa energía que entregaba en el escenario no alcanzara a llenar su interior. Amar, para él, no era una conquista, era una necesidad, una forma de sentirse vivo. Y eso lo llevaba a involucrarse una y otra vez, incluso sabiendo que podía herir o ser herido. No lo hacía con maldad, lo hacía con ansiedad, como alguien que busca en otros lo que no encontró en su infancia. Por eso sus relaciones no duraban, o se complicaban, o simplemente se desvanecían sin explicación. Lo más impresionante es que todo esto sucedía mientras su imagen pública seguía intacta. Nadie sospechaba, nadie preguntaba, y él jamás se justificó. Entre todas las mujeres que pasaron por su vida, hubo una que marcó su última etapa, Blanca Estela Sáenz. Con ella tuvo 2 hijos y compartió sus últimos años. Blanca fue testigo del hombre detrás del ídolo. Lo vio en sus momentos de éxito, pero también en sus noches de insomnio, en sus silencios más profundos. Era una relación distinta, más madura, más serena, pero igual de marcada por la fragilidad emocional de Javier. Aunque él decía amarla con sinceridad, no pudo evitar seguir cayendo en otras relaciones. No por desprecio, ni por costumbre, sino por esa necesidad constante de afecto que parecía imposible de calmar. Blanca lo aceptó así. Tal vez porque lo entendía o tal vez porque sabía que Javier no era de los que se quedaban en un solo lugar. Era un alma errante en lo sentimental. No se trataba de infidelidad tradicional. Se trataba de un hombre que no sabía cómo apagar el vacío que llevaba dentro. Muchos dirían que fue egoísta. Otros pensarían que fue víctima de su propio pasado. Lo cierto es que amó, a muchas, pero también amó intensamente. En la intimidad se mostraba frágil, necesitado, casi como un niño que teme ser abandonado. En el escenario, en cambio, era majestuoso, poderoso, dueño de cada nota. Esa contradicción lo acompañó siempre. Y fue quizá la misma razón por la que su voz conmovía tanto, porque venía de un corazón herido, que nunca terminó de sanar. El 19 de abril de 1966, México despertó con una noticia que nadie quería creer. Javier Solís había muerto. Tenía apenas 34 años. La causa oficial fue un infarto agudo de miocardio. Pero para muchos fue simplemente el peso de una vida demasiado intensa. La noticia corrió como pólvora. Las estaciones de radio no dejaban de tocar sus canciones. Los periódicos se vendían como pan caliente. En los barrios, en las casas, en los cafés, todos hablaban de él. Algunos lloraban, otros simplemente ponían su música y guardaban silencio. En aquellos días no existían redes sociales ni comentarios virales, pero la reacción del pueblo fue inmediata y sincera. Para muchos era como haber perdido a un amigo, a un hermano, a una voz que los acompañaba en sus penas. Lo que sorprendió a varios fue enterarse de los detalles de su vida personal. Algunos medios empezaron a hablar de sus múltiples matrimonios, de sus relaciones paralelas. Hubo quien se sintió traicionado, pero la mayoría entendió, porque en el fondo sabían que Javier era humano, que esa misma sensibilidad que lo hacía cantar con el alma también lo hacía vulnerable fuera del escenario. Lo defendieron con cariño. Dijeron que nadie es perfecto, que su arte valía más que sus errores, que si amó tanto fue porque su corazón era demasiado grande para limitarse a una sola historia. Y aunque las voces críticas existieron,
Fueron pocas. La mayoría prefirió recordarlo como era. Un hombre que cantaba desde lo más hondo de su ser, que no fingía, que no posaba. Un artista de verdad. Un alma rota, pero genuina. Hoy, a más de medio siglo de su partida, la figura de Javier Solís sigue viva. No solo por sus discos ni por las películas que aún se transmiten en televisión. Sigue vivo porque su voz quedó grabada en la memoria emocional de todo un país. Porque cuando alguien sufre por amor, cuando la nostalgia aprieta el pecho, basta con poner un bolero suyo. Y de inmediato, Javier vuelve. Vuelve con esa forma suya de cantar, como si estuviera susurrando un secreto al oído, como si entendiera cada dolor, cada despedida, cada amor imposible. Muchos aún discuten su vida personal, que si fueron 5 matrimonios o tal vez más, que si fue un hombre de amores verdaderos o de vacíos disfrazados de romance. Pero tal vez la respuesta no importa tanto. Lo que sí importa es que fue un hombre que sintió profundamente, que amó con intensidad, que cantó con verdad. Y eso no lo hace menos, lo hace humano, real. Javier Solís no fue perfecto, pero tampoco intentó parecerlo. Nunca vendió una imagen falsa. Fue quien fue, un hombre sencillo, herido, generoso, necesitado de afecto y con un talento que traspasó generaciones. Su vida fue breve, sí, pero su legado es inmenso, porque logró lo que pocos artistas consiguen, tocar el alma del pueblo. Y tal vez por eso, a pesar de sus contradicciones, de sus silencios, de sus heridas, México nunca lo soltó. Porque hay voces que no mueren, y hay hombres que, incluso con sus errores, se vuelven eternos.